Kumna, aniu lathuan tei ni kumna, kumna tang nuang mai the ke. Aniu tuang chakhwang swmei, aniu tuang parish priest tei, aniu tuang supervisor ni katuang lam ni, meic guay khou raclou kan the, kamei hei parish priest the, aniu ta lungsu the, lungsu bam rui na, aram Kuhulong Mary Immaculate Catholic Church tei kamei rui na, lungsu hianna bam pu the. Aniu ningmei thu, kamei hei Sunday nungc kai lena, hei sw ne, "Good morning, Father," na guayna sa de. One, two, three. Good morning, Father. Good morning, sister, sa dat ni de. Good morning, sister. Good morning, brother, na sa de. Kera no, one, two, three. Good morning, brother. Those are brothers, and these two sisters are very new to us, and our sisters, she has been very familiar, very frequent with the church. And urgently, Father, this one, our parish priest called us. We thought he will be with us on the coming Sunday. But tei ni tuang ta ai program ta nai thai na, tina kum highlight lou kan the. Kumna, SPC tuang coordinator ni the, za ni the. Kumna, kaniw tei hei, meic guayna, riuloumei ti swna, aniu lu gaymei swlou ni, riuloumei tuang welcome song twna peyna nai dai twna ta meic guayna dingthauna kaniw khang swlou ni. Hei ti luai kani tu we'll have a welcome song to all our visit nai dai. It's a Rongmei song. Then it will be followed by introductory speech from our SBC director, Dumpuanang Jeroms. Followed by SBC song, again, Ravguangc ta thuanc ku kho, and speech from Reverend Father KCJM, and it will follow. Then, guay ta, riuloumei tuang lu swna, meic guayna swan chuina swlou de, peyna nai da, kumna, music team tei na, nzianlou. One, two, three. Khatni aniu tuang chakhwang swmei SBC khou in charge louna bam kaguay rui na meic guayna ta tina neihlalou dat nang ta kumna thuanc ku the. Tei thu aniu rui na riuloumei la sa tu ni the, kumna hei tei rui na aniu tuang chakhwang swmei, aniu tuang SBC tuang director kamei tei bammei tei kumna kaganv palou ku tho. Kakum kaganv gaymei tiilou bammei, nsei aniu khang panty kathanc tiilou datmei, reyliangmei khou kaipouc Ravguangc ta thuanc kulou kho. Kumna aniu rui na nzianmei, nsei hei aniu rui na ningkungna bammei, kahawna bammei Fathers tuang team ta ni kumna aniu ramh thay mak sini, khatni meic rauna bam khwan sini, lwmmei khou suanna bam sini, aniu kaimei kaguay ta, sister, brothers, khatni father kaguay ta kumna salam tiimei tuang the. Aniu staff pak thang, akhatni student nunc pak thang rui na nsei kum SBC Kahulong Mary Immaculate Church tei thangc ruina kumna nangniw kaimei guay tuang team ta kumna salem ti the. Kumna kathumhmei khou nsei hei SBC staff swna bammei akhatni student nunc swna bammei kakum kaganv gaymei khou akhatni nangniw tuang punctuality kaganv chamei khou guanglou ruina kumna aniu tuang program hei duimei saekmei ai ni kadam laalou ni ding e twna guangmei mei masei kaguay tei ni kumna azat thak rui akhatni aniu committee zat thak ruina kumna thuanc diu the. Kumna nsei hei aniu tuang supervisor la khwan aniu father kai nimei hu khou ni salou khou de ni thay de ni. Gaymei tuang lat kha kumna salou ta ni the. Kumna nsei kai bammei father hei thow e a? Parish priest ni, aniu tuang parish khou aniu hui Catholic aniu Tamenglong khou bam bammei khou ni, aniu tuang nsei father kai bammeipu hei aniu tinzian ninzian ni, aniu chabuan nunc tei ni kasiamh chuilou nsei hei aniu VBS bam man nungai bammei hei thow paan cho. Aniu tuang father ntau hei ding bammeipu paan thi de. Kamei ruina chabuan nunc tei ninzian, puipu nunc tei ninzian, luk gut lina aniu hei lu swan nuh khang, Ravguangc latkaeng gaymei king nuh khang kasiamh palou bammei hei kamei ruina kalung gut lina, ana nunc ta, ramhmei ta apui apu ta bumaengh tuang taektw tiilou ni ding e twna kasiamhlou pui paan khou ruina ni zip khang, tu khang zip khang thay mak nga, kaganv khou tu ma, kaganv khou zip khang thay ma, tu lina taanc mak tipui zaeng khou rui nsei hei aniu hui ti hei tuang theme bang khou walk by faith ni, nang ram lwm tei na nsei hei aniu hei tuang theme bang khou lu ni swan pary ni king twna bammei ni, hei aniu khou bam bammei, aniu rui nzianmei aniu tuang kapi swna bammei aniu tuang Father KC James, parish priest katuang paan khou rui thi de. Nsei hei aniu tuang father hei kai nimei tuang tingmik ramh khe, kala the. Kummei sw tiki kamei hei nang na mak nga, nang mak tiki thu aniu Kahulong Catholic Church khou kai thu kailou ni, kamei pary gaymei kaina salou ni, swalou ni, bai thei ni tana nsei bam nimei kamei nsei SBC khou guang lina, ai ni alun na sa kai lialou nge thanuh mak ge twna nsei kai bam tuang the. Next Sunday, aniu Sunday, graduate Sunday nung thu father bai kai dat ni the tu e. Ni, kumna ni kala tei salou kan e. Kumna kamei hei kaina kha kumna thuanc ku e, nsei hei kala ni salou kan e, nsei hei VBS khou azuhmei tuang tingmik ta fourth ni, first day, second day, third day ta kan hei ni. Nsei hei first day ni gay de, second day ni gay de, third day ni gay de. Ke nsei hei gayliangmei tuang tingmik sw pun the aniu khang. Tabui sw twna father nunc ruina, sister nunc ruina aniu khang, aniu ni gay de, uza nunc ni nsam bam de, student nunc ta Ravguangc latlu nsam bam de, kummei sw tiki ntau hei aniu khou guang nga bam bammei nunc thu, aniu khang suang sini hei ta tingkum ruh nsui Ravguangc latlu kathayna bammei nunc sw bi zaeng khou ruina, hei tuang, hei nunc tuang latlu hei aniu sai king tow ni the, kummei zaeng khou ruina nsei hei best day twna ni aniu kumna sa nuh thi de. Ma mpeyna khang kumna a kaluaina sa ta ni the. Hei katuang colleague guay ta mpeyna khat thuanc ku the. Kumna nsei hei kaniw ruina gaymei tuang pary, gaymei tuang latlu aniu khang king tow ni the. Kumna alau nunc kaguay, katuang katuang staff, katuang katuang in charge ruina zauc chuyna zauclou pu tho, meic guayna ta thuanc ku the. Moving on, tei ho, lu khat swan dat ni e. Now we have one song again. Ravguangc ta thuanc ku khou tuang ta. This song will be for all our visitors. Meic guayna swan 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 de. Hei tei lu.